Lanymddyfri. Isio dangos I donia o flaen y torf cartra yma ar nos Wener oer. O, patryma gwych yn cael ei gweu gan y tîm cartra a'r bylchan agor Cian Abram yna I sgorio cais cynta y Porthmyn. Fydd Pontypool isio taro nôl cyn gynted a phosib. Sgrym yn gadarn. Amddiffyn Llanymddyfri'n just trio gosod I hynna ond y bel yn symud yn gyflym y cefnwr Carrick McDonough ond sleidio meddwl bod o wedi cyrraedd y llinell felyn sy'n rhaid iddyn nhw gyrraedd maen nhw dal I fynd Pontypool, Morgan Allen yna mae o'n cyrraedd y capten yn sgorio cais cynta Pŵl 3 phwynt y bwlch rwan Llanymddyfri'n symud y bel o ar bwlch yn agor ond Ryan Jones yn tynnu ddyn i'r llawr Pontypool yn ceisio cadw yn gadarn. O, dwylo gwych gan Iowan Hughes. Mynd y ffordd arall. Traed gwych gan Harry Holden. Harry Holden yn mynd yr holl ffordd I hun. Cais gwych i'r clo. Llanymddyfri yn edrych I sgorio I cais cynta o'r ail hanner yma. Mae'r blaenwyr yn agosau at y llinell gais. Cwpl o hyrddiadau eraill I angen. Pontypool yn dal I tir. Harry Holden. A braich y dyfarnwr yn yr awyr a Holden yn hawlio I ail gais heno yma. Llanymddyfri ar lein yn lan. Fe bachwr Cameron Lewis yn y cefn. Pen I lawr, coesa'n pwmpio. Amddiffyn Pŵl methu ymdopi ar grym y fan hyn. A Cameron Lewis yr holl ffordd. Cais arall i'r tîm cartra. 24 pwynt ydy'r bwlch rwan rhwng y tîm cartra a'r ymwelwyr. Ond Pontypool ddim yn mynd I roed y ffidil yn y to. Dyma nhw'n dod trwy Neirin James ar gefn y sgarmes yma. Y bachwr ydw'n gallu mynd yr holl ffordd. A Neirin James a ail gais Pŵl heno. Yr ymwelwyr mewn du yn mynd amdani eto. Ydyn nhw'n mynd I gallu sgorio cais arall o'r sgarmes symudol yma. Llanymddyfri'n trio'i gorau tynnu nhw lawr. Maen nhw dal I fynd. Mae'r fantais yna I Pŵl. Allan. Mae'r bel yn dod i'r canolwyr. Iowan Evans yn mynd I hun. Dim digon ganddo fo. Mae'r bel angen dod allan y mor gyflym a phosib. Dyma nhw'n dod unwaith eto. Kieran Meek allan I Ryan Jones. Ryan Jones yn ychwanegu'r pwyntiau I Pŵl. Allan I Meek. Y tacl nerthol gan George MacDonald yn rhwygo'r bel. MacDonald I Llanymddyfri. O, hyfryd! Ac yn pasio I Cian Abram, ail gais ddyfor pnawn, ond gwych gan George MacDonald. 5 cais I Llanymddyfri, a dyna hi. Y Porthmyn yn dathlu heno. Y sgôr terfynol, Llanymddyfri 44, Pontypool 24.